yabantase ayihlalani phansi ke sihlalani phansi yewethu if mna andibulawa ngilaa tata unenwele ezi-orange ndizawubulawa nini if andibulawa ngilaa tata unenwele ezi-orange ndizawubulawa nini because what do you mean yabethuna makudanyaze eklasini kucaca uba nikhona makudanyaze eklasini mayibe zii-likes ibe zii-comments ibe zii-share ibe yonke laa nto kufolowishwe betoni caca uba nikhona eklasini mamelani ke into eyenzekayo izolo mosikuye kwaduduma ndaqomba hayi wethu andinapressure yorekhoda akho nto ingako you-understand nanamhlanje mosikuyaduduma ndaqonda ubana namhlanje akho nto ingako wethu endizayirekhoda because andizude ndizibethise ngezulu ngenxa yaloo nto wesiba ndibhatalwa nobhatalwa qomba ndizuzibethisa lizulu yava qha ke ngoku ndibuze uba wayi ke ngoku ndirekhoda yintoni endenza uba ndirekhoda kududuma phandle mamelani ke into endirekhodisayo bantasi ndithe ndiscrolle ke ngoku kuTikTok ndascrolla xa ndisetyukudu kuthiwa Peter Groenewald for president ndithi hayi nqoma phinde ndiscrolle kuthiwe Peter Groenewald for president ndithi hayi njani Peter Groenewald mos mna ndimazi engulomfo uyi-minister yase-correctional services so I'm just like Peter Groenewald like okay phinde ndiscrolle hayi phinde Peter Groenewald for president hayi ndayilanda kusearch yebantase abantu abaninzi bathi Peter Groenewald must be our next president after uCupcake akutsho mna kutsho bona bathi he must be our next president after uCupcake ndithi ke meke hayi man zikhona into endizikhumbulayo ngoPeter andimazi kahle but zikhona into endizikhumbulayo ngaye endazifundayo sometimes endazivayo ngabantu uyaqonda so nqoma mandizonishare ndingazazi ndedwa ezinto mamelani into eyenzekayo back in the 80s kwakukho bani kwakukho i-Conservative Party which is le abhulonga kuyo ke ngoku Groenewald ne then kubekho ke ngoku National Party which is le ke ngoku yayileqa abantu ngemelo yelo le ke ngoku yayenza show iphethe imvubu ne-tear gas ne-rubber bullets kubekho la party le apartheid ke ngoku Peter Groenewald ukule you understand and ke ngoku xa unoyicinga le nto yobana le political party kaPeter Groenewald yayinaba abaninzi andizube ndicacisa ke loo nto you understand so ke ngoku uOMP into aziwa ngayo yena waziwa ngalaa nto yobana ungumntu apha ostrict ndiza kwenza umzekelo mhlawumbi uzawuthi ugovernment we-apartheid athi hayi mani masibayekeni mani bangene erhini yabo masibayekeni bangene erhini but bangadluli bade bacaba bayofika eBhayi you understand kuthethwa ngabantu abamnyama ke ngoku ii-towns aba-allowed kuzo kuthiwa hayi masibayeke bangene erhini but you understand yo kuthiwa wayefika uPeter athi bangene phi erhini mabaphelele Bhofolo bayothini erhini mabaphelele Bhofolo because akho nto bayifunayo erhini akho nto bangazuyifumana eBhofolo abayideservayo mabaphelele so uOMP ke bantase wayengumuntu onjalo o-strict onjalo during apartheid to a point where bebesithi u-apartheid government xa ezama unyenyisa ezinye izinto uOMP athi kanjani yava uOMP wayebhizi kukho abantu atyholwa ngabo ngoba waba ngelaa xesha lo Steve Biko you understand zininzi into atyholwa ngazo ke uOMP endingazuzithetha because zange akayo-convicted criminal so asizuzithetha zonke mamelani ke ngoku into eyenza uba uOMP kucaba ngoku nifuna into nobana abe ngupresident ne into eyenzekayo ngoku obviously sonke si-frustrated sinalani uba i-ANC idlala ngathi ne-EFF zonke sorry to mention i-ANC ne-EFF but zonke i-political party ezikhoyo ngoku I think thina abantu bamnyama we are at a point where asizithembi you understand asizithembi and ke ngoku njengoba sisithi asizithembi uOMP unento athanda uyithetha xa ethetha athi ngela xesha lethu kwakungathi so abantu bamamela laa nto ke ngoba bamamela sithi hayi mani unyanisile uOMP ngela xesha i-RDP zethu zazingathi noko zibhetere kunala mafokofoko siwafumanayo ngoku yava into yabo kwakuclean i-CBD yayiclean ngela xesha lo-OMP compared to lento sinayo ngoku
You understand? So ke ngoku abantu banalanto yobana hayi man ingathi kwakubhetere during i-apartheid compared to lento sikuyo ngoku. Kwakubhetere. Buza kuni ke ngoku. Guys, nina anisayazi apartheid, nina ne anisayazi apartheid. Kumisa izindlu nje eSoweto ezidibeneyo, kwamisa izindlu eSoweto ezidibeneyo, ngoba nithi kwakubhetere. Kwakubhetere. Ngoku nihlala koosentini, nihlala koobani ngoku nine-degree, ningoogqirha, but nithi kwakubhetere during apartheid, kodwa ii-opportunities zazingekho ii-opportunities ezinje. And okay, fine. Mna andiyo-member of any political party. Okay, fine. Le political party iphetheyo ngoku okanye ezi political parties ziphetheyo ngoku, yes, ziyabheta. But sanude nithi kwakubhetere during apartheid. Bantu asizuvuma xa nizawuthi kwakubhetere. Ayikho into yayibhetere. But ke i-reality is that ngoku sifacene ne-situation where asiyazi bana singavotela ngubani abe ngupresident esizamthemba. And ke ngoku kuzawufuneka bandase loo nto upresident aphuma apha kuthi. Because akazuphuma phaa epalamente. Akazuphuma phaa epalamente because into endiyibonayo mna ngummilimili wengxowenye lowa uphaa. Ingathi upresident ngephuma phaa kuni ke bethuna ingathi ngenisenza iplani so that sizothi xa sifuna uvota ngexesha lovota siyazi basivotela abantu. Because sizawusonga izandla sivotela uGroenewald kudala bekhona bengatshintshi into. Hayi wethu, please ningafuni undibulala ngenhliziyo. Ningafuni undibulala ngenhliziyo.